Dumelang hle metswalle ya rakgadi ke ya le dumedisa hohle moo le bohileng le hona teng ya le dumedisang letsatsing la kajeno ke rakgadi Mamojela Selebalo. Metswalle ya kahle ke a tshepa hore le ntse le le hantle le ntse le phetse hantle mmeleng le kelellong hohle moo le leng hona teng selemong se setjha. Metswalle ya kahle ke a tshepa hore le ntse le le bana ba batle ba hlomphang. Mme he letsatsing la kajeno pele re qala ditaba tsa rona metswalle ya ka akgadi tlo re binela ebe ka mora moo re fumana thapelo ka mora thapelo re tswela pele ka ditaba tsa rona tseo rakgadi a re tshwaretseng tsona kajeno. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. Let it shine, let it shine, let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. Let it shine, let it shine, let it shine. Amen. He metswalle ya rakgadi. Mme jwale he re tlo inamisang dihlooho tsa rona ha re tlo etsa thapelo. Ntate Modimo re a leboha, re leboha mohau wa hao o re bolokileng matsatsi a fetileng ho fihlella kajeno. Ntate wa rona re kopa o qale le rona ha re tlo fumana thuto ya rona re le bana, o tle o be le rona, o nke taolo, re tle re utlwe se bolelwang ke yona. Mme re beha tsohle taolong ya hao ka Kriste Morena. Amen. Amen. He metswalle ya rakgadi. Jwale he metswalle ya ka, jwalo ka ha le se le itokiseditse ho tlo mamela thuto ya lona, he baratuwa ba ka, re be mmoho he. Mme jwale rakgadi pele a qala ditaba tsa rona tsa kajeno, metswalle ya ka, rakgadi o na le potso, mme potso eo re tlo fumana karabo ya teng qetellong ya pale ya rona. Metswalle ya ka, na Ntate Modimo o ya ka thobotsi? Na Ntate Modimo o a kgetha ho batho hore na o rata ba jwang? Na Ntate Modimo re rata kaofela? Na Morena Jesu o tletse batho bohle lefatsheng ha ne a tlile ebile a thariswa? Oh metswalle ya ka, re tlo fumana karabo ya ditaba tsena kapa ya dipotso tse tsa rakgadi, re tlo fumana karabo qetellong. Hore na hantle Ntate Modimo o ya ka tshobotsi kapa Ntate Modimo o rata batho ba itseng fela, ba itseng ha ana thahasello ho bona na? Mme jwale he metswalle ya ka, ke kopa hore re tle re fumane ditaba tsa rona ka bukeng ya Luka. Re tlo bala Luka ebe ke kgaolo ya 19, ka Sesotho ke 19. Metswalle ya ka he, ke kopa le tle le mamele ka hloko. Re tlilo bala bukeng ya Luka kgaolo ya 19 e leng 19. Mme he metswalle ya ka, re mameleng ditaba tsa pale ena ka hloko. Ho thwe Jesu a fihla a phunyeletsa motse wa Jeriko. Ho ne ho ena le monna ya bitswang Zakia, eo e neng e le hlooho ya ba lekgetho ebile e le morui. A rata ho bona hore na Jesu ke mang, empa a sitwa ka baka la letshwele hobane o ne a le mokgutshwanyane. A mathela pele, a hlwella sefateng sa feiye e hlaha hore a tle a mmone, ka ha a ne a tla feta ka tsela eo. Ha Jesu a fihla sebakeng seo, a lelalla sefateng a re ho yena, Zakia, phakisa o theohe hobane e ka kgona ke hlole tlung ya hao kajeno. A phakisa, a theoha, mme a mo amohela ka thabo. Ya re ha bona ho,
ya re ha ba bona ho ba korotla bohle ba re o fapohetse ha monna wa moetsadibi. Zakia a ema a re ho morena, bona morena, maruo a ka ke a arolela mafutsana ka lehare, mme eo ke mo amohileng ho hong ka mano ke mmuseletsa hona hane. Ya ba Jesu o re, kajeno lelapa lena le fumane pholoho ka ha le yena e le mora wa Abraham, hobane mora motho o tlile ho batla le ho pholosa ba lahlehileng. Metswalle ya ka, re fumane ditaba tsa pale ya monna ya bitswang Zakia kapa ntate ya bitswang Zakia. Ditaba tsena tsa hae re di fumane bukeng ya Luka kgaolo ya 19, mme sehlooho sa teng mono se re Jesu le Zakia. Mme he metswalle ya ka, ke kopa hore re tle re ithuteng he, pale ya rona e fella mona moo re qetang ho bala moo hothweng hobane mora motho o tlile ho batla le ho pholosa ba lahlehileng. Mme re a e utlwa pale ya ntate Zakia metswalle ya ka hore ke pale e bontshang fela hore ntate Modimo ha e ka tshobotsi, morena Jesu ha e ka tshobotsi. Hothwe ntate Zakia e ne e le monna ya mokgutshwanyane, kgutshwanyane, mme hothwe itse ha a bona hore ka lebaka la bokgutshwanyane ba hae letshwele le ya mo kwaela, ha a tlo kgona ho bona hore na hantle morena Jesu ke mang. Hothwe o ile a matha a hlwella sefateng hore a tle a mmone. Kgathe nako ena eo pelo ya hae e nang le thahasello le takatso ya ho bona morena Jesu, ke nako eo morena Jesu le yena a neng a batla ho etela Zakia ntlong ya hae. E le hore ntate Modimo o re rata kaofela he metswalle ya ka, ha re fumana karabo ya dipotso tsane tsa rakgadi qalong. Ntate Modimo o re rata kaofela, ntate Modimo ha e ka tshobotsi, morena Jesu o re shwetse bohle, morena Jesu lefatsheng o natletse bohle, mme he ha e ka tshobotsi le yena. Ke ka hona a ileng a kena ha monna ya bitswang Zakia, a sa tsotelle hore ke monna ya mokgutshwanyane hakakang ebile o batla ho mmona ka ho hlwella kae sefateng. Jwale he metswalle ya ka, ntate Modimo ha a kgethe, ke ba balelele, ke ba bakgutshwanyane, o re rata kaofela. Ke ba jwang ka lebala, ke ba jwang ka lebala, ha a kgethe, o re rata kaofela. Mme le rona re lokela ho etsa jwang? Re mo rate, re be re matle, re be re batle ho mmona jwalo ka ntate Zakia. Pale ya rona e fella mona he metswalle ya ka, mme he jwale re tlilo inamisa dihlooho tsa rona thapelong. Ntate Modimo ra leboha, re leboha pale ya bosetso e fumana re le bana, re kopa o e hlonolofatse morena, o re thuse hore re utlwe se boletsweng ke yona, re be re tle re etse ka yona, re o batle, re be re batle le ho o bona jwalo ka ntate Zakia. Morena re a leboha hobane re thutile kajeno hore ha o ye ka tshobotsi, o rata bohle, mme o kena ntlong ya e mong le e mong ya o batlang. Ntate Modimo ra leboha, le nakong e tlang re kopa hore o nne o be le rona hore etelle pele ka Kreste morena. Amen. Amen he metswalle ya rakgadi, ho fihlella nako e tlang rakgadi o sentse a re le be le letsatsi le hlonolofetseng, le be bana ba itshwereng hantle, le itlhokomele, le be le hlomphe batho ba bang ba tle ba tsebe ho le hlompha.